Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana Alhamdulillah, Bang. Bini gua? Kebun kita hasilnya banyak. Itu jagung sama apa tuh namanya? Kacang panjang. Singkong. Lo rebus nggak? Hah? Lo rebus nggak? Nah, itu mas. Lo bagi-bagi tetangga. Singkong. Iya. Lah, bagi-bagi dari mana, kita belum makan. Lah, lu ngapain aja selama ini dari pagi sampai siang? Lu di kebun ngapain? Lah kan saya, Bang, semuanya kan harus disiram pohonan. Abang kan di rumah udah masak belum? Saya malahan gua bukan bukan kamu masak, gua mau nungguin lu. Pengen makan? Pengen makan gua. Lagi juga makan mah jangan nungguin bini pulang dari kebun. Emang apa? Lah kan itu sebelah ada nenek-nenek. Lah, emang ngapain dia? Bangunin. Terus? Nek, nek, saya mau makan. Ngomongnya begitu? Iya. Nek, nek, gua mau makan. Iya. Terus? Lihat dulu matanya melek belum. Kalau matanya melek? Kalau matanya udah melek, nek, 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 saya mau makan. Nek, nek, saya mau makan. Iya, jangan makan nasi. Terus? Makan nenek-nenek. Mentang-mentang udah pada emak-emak. Jangan suka ngejelekin nenek-nenek. Kenapa emang? Nenek-nenek mah nggak dijelekin, emang bagus dia. Kalau sendiri nenek-nenek kita bagus tampun bodek 10 genggam empuk. Itu ayam gimana tuh ayam? Ayam, Ayam. Ayam. Ada no. Yang lo tadi di kebun, Iya. itu ayam hilang enggak? Ada, Bang, ayam saya juga kadang-kadang heran. Kenapa, Ayam Bang? kakinya dua. Memang ayam di mana-mana kakinya dua. Pas saya mandiin jadi enam, Bang. Bocah. Ayam dimandiin itu memang kakinya dua. Ini mah enam, Bang. Suwe. Lah, suwe gimana sih? Ayam itu kakinya dua tuh. Ibu-ibu, ayam kakinya berapa, Bu? Tuh dua. Tapi ayam dimandiin enam, Bu. Kata siapa? Ayam kakinya berapa? Ayam kakinya dua. Diman, Dua. Diin. Dua. Nah, itu si Diman sama si Diin sama ayam. Suwe. Itu mah ayam sama si Diin. Iya. Emang si Diin sama si Diman ke ayam? Emang dia mana? Oh iya. Ya, orang masih jadi manusia ini saya hitung. Gua pikir ayam. Enggak, Bang, ayam sih dua sih. Oh, dua ya. Ya kadang-kadang saya juga suka heran, Bang, ayam sama telur kuat mana sih ya? Ayam di mana-mana itu tuaan telur. Telur asalnya dari siapa? Ayam. Nah, ayam sama telur tuaan siapa? Tuaan ayam. Tuaan siapa?